Awle, vawisun Thawṭanni, ni 27 April thla a ni a. Hi vawisun hin in hi kan upa Lalchawllien Chawla ti ama in bawl hi a lutna ni dingin program kan hang induong a. Hi a la zo naw a, hieng lai khi kawta hai khi glass lan dil ding a ni a. Ana chu zo fel naw a chu a in a hnuoi tieng pang hi ei dam a le hostel hai hawng a le, hnuoi ding kan hang ti bawk si leiin a hun naw taka khawm lut el rawh kan ti pek a, kan hang inlut tir el chun ta. Hi vawisun hin ropui taka lawm hi kan hang thaw tum chuong naw a. Kohran ṭhuoituhai le pastor hai, mani upa hai koa bu fakna le hun ṭawngṭaina hai nei a, Pathien kuoma inhlanna program hang nei el kha kan thil tum a nih. A sung hi hang lut ei ta, hang en ei tiu. Video ei hung siemna san hi ral khata ram hla taka um kan u le nauhaiin in mi lo lawmpui a, in mi lo en pekna ding malamin tiin video hi tawi tiin ka hung siem ding a ni a. Hi zan tieng hme ding a, hme khawm an hang siem a, hin siem hai chu la ni sien la, a in bawl dan hai lo hang thlir ei tih. Current hi zani zan khawmuol siet leia inthawkin a um ta naw a. Didangin camera hi a fie naw thei a. Pu khawm ni sien la, a fie ding angin ngai ei ta. Hi ni a, in bawl dan chu. A ni a. In hi chu a lien rak naw a. Ama intuokna ding chauh a bawl a nih. Hi hin room pakhat a um a. Tieng hin bathroom a um, bathroom a um bawk a. Kan upa, upa tak, Pathien hratna zara a in bawl a ni a. A sunga hi khawm thuomhnaw sie ding khawm la hman lo rak khawpin, vawisun emergency takin, hmanhmaw takin an lut el an ta. A san chu nakie va ka hril ang khan, in hnuoi hi ei dam a le thil dang thawna dingin kan poimaw si leiin a hnuoi tieng pang hi, a sawng hnuoi tieng pang hi an mani, an nin an lo hlu a nia. Hi lai phei khawm hi la ni in bawl hi. Saw lai chen saw a nih. Iengtik am kha chu bawl zo ding ei hriet naw a. Ceiling um dan hai a ni hi. Sofa set hai khawm, iengkhawm an la lak naw nih, iengkhawm an la sie naw nih. Pangngai ang ang, in hnuoi tienga an thuomhnaw nei ang ang khan lang deng lut a, an lang um ṭawk ṭawk a nih. An lang um hram hram a nih, ti ngei tih. AK-47 khawm a nei a hi. Hi ama AK-47. Hi an family thlalak aw, lo hmu nuom ei ta dingin. Hi hi. An family thlalak a ni a. Hi AK-47 khawm a sie zing a. Chun a khum room um zuk lut ei tih. Hieng hin thuomhnaw hi an lan deng kuol vel mei mei a nih. Aw, video hi ei hang siemna san chu nakie va ei hril ang khan, nakie huna hmu thei dinga, en let thei dinga, sie ṭha, sie ṭhatna ding a nih. Chun hi hin silai airgun a um a. Hi hi ei hriet thei dan hi bang hi a keina um vawng hi folding a siem a nih. Entirna dingin in sunga seat khawm um thei a, ṭhat khawm a um thei. Hi hi hawng chun a rengin a thlang vawng ding tina a ni chu. Thlang thei vawng a, dawmdawk thei vawng a, fitting a nih. Ka po ka hang ni sien la, zuk lak kawi rak ding um chuong naw a. A dung hi nei la ngai te khang. Ieng ding an lang lien dingin. Light dang um si, sin chu. A mawi deu ding a na, light a um naw leiin. Duthu hi a lo sam rak naw el thei a nih. Ieng po khawm ni sien la. Video in mi lo thlir pek a kan lawm em em a. Kan lawm em em a. Chun suklang lo dinga kan phal naw. Suklang ngei ngei dinga kan ti hi par hi. A siemtunu kawng suklang ding. Hi hi na buoipui char char hlak a nih. In dit a ni chun order thei a nih. A man tam rak lo khawma order thei a nih. A nih. Kan ma ngai khawma lo lut che. Dan hi, hi hi na. Kawnpui Bangla Veng. A nih. Kawnpui Bangla Veng a na petrol pump, Silchar a inthoka petrol pump hung khel chi lai khan kan um a. A tu tu khawm ni inla, Aizawl lam a ni, Manipur tieng fe tu ding khawm ni inla. Harsatna amanih in lo nei a ni chun, ṭhangpui in ngai a ni chun, kan thei ang anga ṭhangpui ding cheuin hi kan inhawng zing a nih. Saw car umna a inthok sawn saw keia in a na hin nei hung pei a, hi khang po po hi a nih. Chuleiin chun, zimtuhaiin, riek a ṭul amanih, fak a ṭul amanih, a ngai a ni chun in mi contact hlak ding. Hi hnuoi tieng pang a ni a. Hi hi a hnuoi tieng a um dan chu a nih. Hi lai hi. A rem a ni chun ei hril ang khan, naupang school kai hostel am maw. Ei hang buotsai tum a ni a. Pathien ringsanin. Chun hi hi zan tieng bu fak hlangna nei dingin program kan hang siem a. Vawksa le sizo hmepawk an hang suong a na. Sizo hi duthusamin a tlawm dep a. A hring hme rak naw ni. Lai sawn arsa hang siem naw kan ta. Arsa hang suong naw kan ta. A rem a ni chun ei plan le ei ngaituo sungtuona chun hi in phei po po khawm hi tu khawm ei zo hman a ni le zo tum a, ei zo hman naw ni chun dang ni sien la. Hi sung po po khawm hi Pathienin rem a ti a ni chun hostel anga ei siem tum vawng a nih. Hi tlar po po. Hi tlar po po le hi hi sung hi. Chu ei program hmang dan ding ei hung highlight a na chawmkhat. Program hmang lai video chu ei hang siem tum nawk ding ni raw se. Lawmthu sawina Pathien hnena malsawmna, enge kan hung kal zel, lo kal leh zel tur te, kan hun hman zel dan tur te, Pathien hnena min dilpui ula. Keini ho a tu mai pawh kan dam tlan theihna, Pathien tana rawng kan bawl zel theihna na, kan rilru hmang hrim hrim hi Pathien tana a ṭha tur zawng hian, a ram ti zau thei zawng hianin kan rilru hi kan hman thar leh zel theih nan ṭawngṭainain dil sak hlawm ula. Chuan pu pawn kan vaiin ṭawngṭaina kha ka ngai pawimawh ber a, kha kha. Ṭawngṭaina nen kan hmanna, kan thil engemaw a neu neu kha. An bul kan tir aṭanga thu han sawi dawn deuh kha, a rei dawn deuh kha. Rem chiah pawh ka hre chuang lo a. Kan bul ṭanna te, kan hausak dan te, engkim kan ngaihtuahna hi, hre vek chu kan awm ta te. Kan sawi han sawi pawh kan awm chiang thei chuang lo. Pathian min hretu khan, hriat tawh mai tur a ngai. Chu zawng chu ka sawi thei ni se a bak, sawi duh engemaw chen rual kha, hun duh te pawh in sawi duh chuan sawi thei hun a ni, keini pawh taksa leh thlarau ah hei chakna kan nei lo, mi phak zo lo, mi entawn pawh hmanna pawh nei lo kan nia. In ngai pawimawh a in rawn kal chu, mi rawn kal sak hei kan lawm lutna ti nge lawmna, inthar lawmna. Mi rawn kal sak, mi rawn kal sak, lawm a. Heng te hi lawmthu sawi dan pawh ka thiam lo, ṭawngkam thiam lo nen, harsa hi ka ti chu. Ka rilru zawng zawng hi sawi la chu, sawi duh khan an sawi. Sawi duh an ding ula. Hun ser an tel rei lo te, han hman, kan ṭawngṭai an pawimawh ber a. Ka rawn sawk na chhan ni se. Chair ang deuh ka rawn sawi ta mai ni chu, ka pu kha ni, ni, Ding le ding am em? Sawi duh na sawi la. In ta hung duh su, hung duh infuina te pawh a ṭha. Hung duh a. Ei, ko, ei kam dia. Nge, rawn ti pui te bai ya, mara chu hei, kan din ve chu mi kan duh a. Ya, rawn dau ta ka chuanin, vawiin ni hun kan hman tur hi, ki lam pang te pawh, kan hna lam pang te pawh, ve mai mara chu, ka ngai pawimawh a. Nimahsela, he hun hi ka ngai pawimawh em em a. A chhan leh vang chu, hei sa tur hian, tha leh tui hi an siam ngam hle ka hria a. Hei, a ti lai chung leh a tiang lampang chu a han hria, a ti lai chung hi, ro lu vak kan duh a, a tiang an hnawl pakin ka han